Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Kay chunga uyarikunaka Diospi kashkata, pay imata rurashkata, shinallatak ñukanchikpak pay tukuyta charishkata shuk yuyarinami kan. Hawaman, cieloka Dios tukuyta ruray tukuq kashkatami willakun, chaypi imalla tiyakpish paypak makiwan rurashkatami willakun. Shuk inti llukshinka mashnatatik shuyanka. Yuyarinkichu urkukunata, mana kashpaka mama kuchata punta kutin rikushkata? Ñukanchikpak imakunapish mancharina kakpika shayarinchikmi, shinallatak kallarishpami alli rikunchik. Mandak Dios imallata rurashkakunapipish, paypak rimashka shimikunapipish. Yaya Dioska shuk hatun artistami kan. Tukuy pachami ima rikuypaktak kashkata ñukanchikmanka rikuchin. Paypi kashka hawa, shinallatak pay imata rurashkatapish. Dioska munanmi ñukanchikka riksichun, ñukanchik riksinata munashkatapish yalliwan. Allpa pachaka shuk shina, Dios paypak hatun kayta willanami kan. Payka shinallatak, Bibliawanmi ñukanchikmanka riman, Jesusta katik shuktak runakunawanpish. Achkami Dios hawa yachanaka tiyan. Paymi ñukanchikta ayudan, imashina shuk alli kawsayta kawsanata yachachun, imashina runakunawan kanata, imashina ñukanchik warmita familiatapish kuyana, imashina phiñanakuykunata chimpapurana kashkata shuktakkunamantapish. Chaymi nitukunchik, ñukaka Mandak Diostami shuyani, paypimi ñuka shunkuta churani, pay kusha nishkatami shuyani, paypimi ñuka shunkuta churani, pay kusha nishkatami shuyani. Salmo 103.5. Sumak mancharinami kan, kay mundota rurak Diosllatak, tukuy ñukanchik kushikuyta charichun, pakta yallitik kawsayta kawsachun munashkaka. Kutin, mana kripak shinami kan, pay tukuy kaykunata ñukanchikman Bibliapi rakishkaka. Shinapish, Bibliata ñukanchik mana rezashpaka, shinallatak shuktak krikkunamanta mana yachakushpaka, Diosllatak imakunata pay hawa yachachun munashkata, shinallatak kawsay hawa willashkatami hichukunchik. Ima tapuykunatatik Dios hawa kacharinki? Kutichishkakunata tarinkapakka mayjantatik ayudachunka mañay tukunki? Misión Chaski uyachirka. Samachik shimikuna. Ashtawan yachankapakka misionchaski@gmail.com man killka. Payllata uyashkamanta. Dios bendiciachun.